Y así es, chavos, brothers y brothercitas, aquí estamos dándole como todos los días a la gira de Luis Miguel, que de verdad no para y ojalá no pare y ojalá no acabe, porque la verdad nos lo estamos pasando súper increíble, analizando y reaccionando y compartiendo y disfrutando todos los conciertos, todas las tocadas de Luis Miguel por todas partes del mundo, aquí en La Fregadera todos los días, brothers, 2 veces al día, 3 y 6 de la tarde, hora del Pacífico. Hoy sábado vamos a cambiarle un poquito, vamos a lanzar los videos hoy a las 12 del día y a las 3 de la tarde, hora del Pacífico. ¿Por qué? Porque todo el mundo está como que queriendo ver ¿qué pasó en Guatemala, caray? Ayer en la noche Luis Miguel cantó, la gente contentísima en Guatemala, brothers, una explanada preciosa, llenísima de gente, la verdad. Todo el mundo se dio así visita en la explanada, más de 25,000, o sea, le caben 25,000, pero yo eso le veo como 30,000 personas, o a lo mejor hasta más. Ahí ustedes, mis brothers, por favor, mándenme un mensaje, díganme cuánta gente fue. Le quiero mandar saludos a Mario Montenegro, brother, gracias por tu apoyo, y a muchos herraleados más que nos han mandado videos de Guatemala, lindísimos los guatemaltecos que nos han apoyado y nos mandan videos. Vamos a analizar algunos de ellos, son muchos, pero bueno, qué bueno, entre más videos tengamos mejor, porque a veces no tenemos ni uno, caray. Así que vamos a ver qué pasó en Guatemala, brothers y brothercitas, y la verdad estoy contento porque Luis Miguel, como les dije, cada vez está más confiado y se deja salir, se suelta más, caray. Escuchemos. Ahí sale y empieza a observar todo Luis Miguel. Cómo se ven las chavas, trajeron tacones, minifaldita bien, se ven bien, ok. ¿Cómo está? Kiko, ¿cómo andas, brother? ¿Qué onda? Mi bajista personal. Aquí, o sea, saludando a todo el mundo y feliz de la vida Luis Miguel en cada concierto, brothers. Ahí ya tuvo que empezar a cantar, pero le vale un cacahuate. Él canta cuando se le da la gana, caray. ¿Por qué no? Hasta el momento, brothers, el show es increíble, él se siente más confiado. La verdad, su show es tan perfecto, o sea, los músicos como relojito, él está cantando impresionantemente y se ve muy bien. Me encanta ver esta parte del inicio del show, porque la verdad, quiero ver la energía que trae, quiero ver cómo se ve. Me encanta, brothers, pero vámonos a ver una de las baladas que la verdad estuvo buenísima. Esta les encanta. Vamos a ver cómo se oyó cantando baladas Luis Miguel ayer en Guatemala. Aquí me encanta porque se toman un break, están como que cada quien acomodándose, reafinando sus instrumentos. Kiko se ve que está hablando con los de los monitores de los lados, porque está hablando en un microfonito que tienen que se llama Talkback, donde él se acerca y les dice lo que Luis Miguel necesita, lo que él necesita, lo que los músicos necesitan. Total, eso es, me encanta porque siempre en esta canción lo hacen. Luis Miguel ahí toma agua, tiene también un té, ese rosita que ven ahí es un té que él toma para cuidarse la garganta. Es más, el jueves que tengamos al ingeniero de Luis Miguel, que grabó 5 discos, viajó con él por varios tours, nos puede decir exactamente qué es. A mí ya me lo dijo y ya sé, de hecho lo he usado, pero quiero que se los diga a él, es muy interesante la historia, caray. Acuérdense de suscribirse a los miembros VIP, brothers, para que oigan todas esas preguntas, esas pláticas que tenemos con gente tan interesante en los en vivos los jueves a las 3. Apúntense y regístrense aquí. Se ponen buenísimas, la verdad. Me encanta cuando Luis Miguel canta susurradito, con esa voz así con aire. Soy perfecto, soy precioso, caray. Le da unas dinámicas a la canción increíble.
Ya se ve más confiado, hasta las caritas cuando las hace así, es porque ya se siente más confiado, ya se siente con el poder de la voz de regreso, sabe que la puede usar. Ahora está tratando de confiarse, sentir esa confianza, sentir esa tranquilidad que siempre ha sentido, caray. Y la gente en el background, soy preciosa. Sí, ya la voz, increíble, caray. Muy bien. Ya. Me encanta, caray. Lo hace muy bien. O sea, no sé si noten lo que estoy notando yo, brothers. Hace unos días les dije, la voz sabemos que la tiene al 100. Eso ya se sabe. Regresó con todo. Pero la confianza para soltarse y dejarse hacer altos y empezar a hacer sus riffs y todo eso, no la tenía todavía al 100. Y entre más días pasen, mejor va a estar. O sea, lo que me da mucha confianza de que para julio, que ya esté en el Bernabéu, en un estadio tan grande que va a ser el primer artista latino que va a tocar ahí 2 días seguidos, va a estar al mega súper bien. Digo, cantando como en Argentina, pero súper bien. Ahí está. Y lo que digo ahorita es lo que lo estoy diciendo porque mucha gente en los comentarios me dice, no es cierto, Luis Miguel no está al 100, no es cierto que este que el otro. Eso ya está claro que está al 100. Lo que estamos viendo ahorita es cómo está desarrollando la voz y qué es lo que está haciendo en sus canciones, en sus conciertos. Aquí lo veo confiado al 100, no está cantando las notas altas. Y la verdad, qué bueno siento yo, porque si empieza a hacer cosas raras, así sus malabareos y todo, no va a durar en los 100 conciertos que tiene adelante, caray. No lo va a hacer. En cambio, si canta como está cantando, va a durar tranquilamente. Esta sección de metales de atrás, brothers, si escuchan lo que están haciendo estos 4 tipos, son increíbles. O sea, en serio, las cosas que hacen, escúchenlos. Muy bien. Híjole, ahí tosió otra vez un poco. Qué raro es eso, caray. La verdad no sé por qué. Y eso pasó, si se acuerdan, de eso de que tose y todo, lo está haciendo desde el primer concierto en Argentina. Me fijé el otro día que estábamos analizando una de sus canciones, de las mejores interpretaciones que ha tenido en este show. Estaba tosiendo desde ese concierto, desde el primero. O sea que ya venía mal desde antes del tour. O sea, ha venido tosiendo desde antes. Lleva 6 meses tosiendo. ¿Entienden eso? O sea, está cañón. Uy. Pensé que se iba a soltar y que lo iba a hacer de arriba porque podría. Qué bien, caray, me encanta todo cómo está pasando. ¿Qué les parece cómo está cantando, brothers? ¿Les encanta? ¿Les gusta lo que está haciendo? Coméntenlo, por favor, me encanta oír sus opiniones, caray.
Ahí está tosiendo. No entiendo. Está cantando, obviamente sabemos excelentemente bien, pero sigue tosiendo. Eso me preocupa porque no, o sea, yo nunca en mi vida he visto o he conocido a alguien que tosa por 6 meses. O sea, desde agosto, brother, estamos en enero, a fines de enero, que son agosto, septiembre, octubre, noviembre, diciembre, enero. 5 meses tosiendo. Digo, sabemos que tuvo faringitis y que se enfermó y todo, pero antes, en el primer show de Argentina, venía tosiendo ya. Si checamos ese show, tose. Y se me hace muy raro porque, pues, que creíamos que se enfermó en Argentina, pero no, ya venía medio mal y fue cuando cayó en Argentina. Pero ahorita sigue tosiendo, ahorita estaba tosiendo. Aunque esté cantando al 100 y súper precioso, me preocupa que esté tosiendo. ¿Por qué? No lo entiendo. Si alguien sabe, por favor, explíquenmelo. No sé por qué. La verdad me gustaría saberlo, pero bueno, brothers, por favor, comentarios. A mí me encantó. Oigo su voz preciosa. Se está soltando poco a poco a hacer los altos. La voz ya no se le oye ronca, no se le oye cansada, no se le oye terciopelada, bien apoyada, su tesitura al 100, o sea, todo está perfecto. La verdad me encanta y me gusta mucho que Luis Miguel no se amarre a las melodías de la canción del disco, sino que haga sus cosas, se baje, suba un poquito, le cambie, porque es lo padre de ver un cantante en vivo, caray, la verdad, es por lo que uno paga casi, ¿no? Entonces, brothers, por favor, coméntenlo, acuérdense que hoy el siguiente video es a las 3 de la tarde, este salió a las 12, el siguiente sale a las 3, chequenlos, brothers, hoy canten la noche otra vez, de hecho, mañana otra vez volvemos a reaccionar y a analizar junto con videos de todo lo que pasó en Guatemala, la gente afuera del estadio, adentro esperando, subiendo, Luis Miguel yéndose y regresando. Todo lo que pasa en Guatemala aquí en La Fregadera, mañana a las 12 del día y a las 3 de la tarde otra vez, porque es domingo, brothers, ¿ok? Así que pendientes. Yo soy Serralde, chavos, no se les olvide suscribirse, clica en la campanita para que no se pierdan ningún video de La Fregadera. También, por favor, comenten, like y compartan para que nos convirtamos en más serraldeados y en más incondicionales. Brothers, soy Serralde, nos vemos al ratito, los amo.